Bonjour à tous et, euh, et merci de m'avoir invité pour m'exprimer sur ce sujet. Je suis ravi de le faire parce que je considère que tout ce qui contribue à améliorer le travail des journalistes et à faire en sorte qu'ils puissent apporter leur contribution indispensable à la société, je suis tout ravi d'y apporter ma contribution. បាទជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទខ្ញុំរីករាយហើយនឹងមានកិត្តិយសមែនទែនដែលខ្ញុំត្រូវបានអញ្ជើញមកចូលរួមការចែករំលែកបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំនៅទីនេះហើយជាពិសេសគឺខ្ញុំសប្បាយចិត្តរីករាយនឹងធ្វើនៅក្នុងការងារណាដែលជួយពង្រឹងនៅសិទ្ធិសេរីភាពបាទហើយនឹងឯករាជ្យភាពនៃការនៃអ្នកសារព័ត៌មានបាទ Donc on m'a demandé de parler de la manière dont fonctionne la liberté d'expression et les droits à l'information en France et en Europe. Donc je vais essayer de vous apporter quelques informations sur le cadre légal de tout ça. Mais avant toute chose, je voudrais vous souligner qu'il y a quelque chose qui a fondamentalement changé la donne dans la matière, dans la liberté d'expression, la manière dont elle s'exerce et la liberté de l'information, c'est l'explosion des réseaux sociaux et de la manière dont est produite aujourd'hui l'information. បាទអញ្ចឹងដោយសារតែបាទគណៈរៀបចំគាត់ចង់ឲ្យខ្ញុំនិយាយអំពីក្របខ័ណ្ឌច្បាប់ទាក់ទងទៅនឹងសិទ្ធិសេរីភាពនៅក្នុងការបញ្ចេញមតិមកសិទ្ធិសេរីភាពព័ត៌មាននេះបាទនៅប្រទេសបារាំងហើយនឹងនេះនៅអឺរ៉ុបជាពិសេសនៅក្នុងបរិបទមួយនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះដែលយើងសង្កេតឃើញថាតាំងពីពេលដែលមានការប្រើប្រាស់នៅបណ្ដាញសង្គមនេះបាទយ៉ាងផុសផុលនៅក្នុងពិភពលោកយើងអញ្ចឹងបានន័យថាមានការប្រែប្រួលសេរីភាពសារព័ត៌មានតាំងពីពេលនោះមក Alors qu'auparavant, produire de l'information, ça coûtait beaucoup d'argent, ça demandait beaucoup de moyens techniques, donc c'était pas simple, chacun ne pouvait pas comme ça s'improviser journaliste. Aujourd'hui, avec l'explosion des réseaux sociaux, chacun peut, avec son téléphone, son smartphone, produire de l'information, la diffuser et se présenter comme journaliste. បាទយើងដឹងហើយថាកាលពីចំនួនមុននឹងយើងបាទផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានឬមួយក៏យើងធ្វើជានេះបោះពុម្ពកាសែតអីនេះគឺយើងត្រូវការនៅមធ្យោបាយបាទច្រើនបាទហើយមធ្យោបាយហ្នឹងគឺត្រូវការចំណាយអស់ច្រើនមធ្យោបាយបច្ចេកទេសហ្នឹងក៏ត្រូវការបាទច្រើនទៅទៀតប៉ុន្តែដោយសារពេលបច្ចុប្បន្ននេះបើយើងសង្កេតឃើញថាតាមរយៈបណ្ដាញសង្គមនេះគឺយើងងាយស្រួលមែនតែនបាទគឺគ្រាន់តែយើងមានបាទទូរស័ព្ទដៃមួយបាទទូរស័ព្ទ smartphone មួយទៅបាទយើងអាចផលិតព័ត៌មានចែកចាយព័ត៌មានអីសបែបសពយ៉ាងហើយព័ត៌មានបាទអ្នកខ្លះទៀតបាទគាត់តាំងខ្លួនជាអ្នកព័ត៌មានអញ្ចឹងតែម្ដងបាទដោយមិនបាច់អ្នកណាបាទឲ្យនាមគាត់ជាអ្នកព័ត៌មានទេ Alors évidemment, cela favorise la liberté d'expression et la qualité du débat démocratique, puisque ça améliore la possibilité pour chacun d'avoir accès à une information beaucoup plus variée, plurielle. បាទរឿងមួយជារឿងល្អហើយពីព្រោះថាចំណុចមួយដែលថាជាចំណុចល្អគឺវាជួយសម្រួលទៅដល់ន័យថាសិទ្ធិសេរីភាពនៅក្នុងការបញ្ចេញមតិពីព្រោះថាមានមតិបាទផ្ទុយគ្នាច្រើនបាទយើងអាចយកមកពិភាក្សាបាទតាមរយៈនេះព័ត៌មានទាំងអស់នោះទៅទទួលបានបាទនេះជារងមួយខាង Mais parallèlement, la production et la diffusion de contenus qui se présentent comme de l'information mais qui sont trompeurs, qui sont erronés, qui sont mensongers, qui sont diffamatoires, s'en trouvent également facilités. ប៉ុន្តែជ្រុងមួយខាងទៀតក៏យើងសង្កេតឃើញថាការដែលថាបង្កើតនៅព័ត៌មានคล้ายបន្លំព័ត៌មានคล้ายព័ត៌មានបង្ខូចគេឈ្មោះព័ត៌មានអីហ្នឹងក៏ងាយស្រួលនឹងផលិតដែរបាទ Alors certains le font de manière intentionnelle, de produire des contenus mensongers ou diffamatoires, et ceux-là ne peuvent pas, même s'ils se présentent comme journalistes, être considérés comme des journalistes. បាទអ្នកខ្លះគាត់ធ្វើបាទទៅបាទដោយមិនដឹងតែខ្លួនគាត់បាទធ្វើខុសនេះផងពីព្រោះថាគាត់ធ្វើទៅគាត់តាំងខ្លួនបាទគាត់ជាអ្នកកសែតហើយគាត់ធ្វើទៅមិនដឹងថាហ្នឹងវាខុសទេបាទខុសនៅក្នុងវិជ្ជាជីវៈហ្នឹងទេ Et d'autres le font parce qu'ils connaissent pas en fait les règles de la production de l'information par méconnaissance, par ignorance. បាទ អញ្ចឹងបានន័យថាមួយខាងគាត់ធ្វើបានន័យថាគាត់ដឹងគាត់ធ្វើដោយចេតនាធ្វើខុសមួយខាងទៀតគាត់ធ្វើដោយសារគាត់អត់ដឹងពីបច្ចេកទេសបាទនៅក្នុងការសរសេរបាទនេះព័ត៌មានហ្នឹងបាទមានពីរករណីនេះ
Mais il reste que le non-respect par certains des règles éthiques et légales de production d'information, ça contribue à affaiblir la liberté d'expression. ប៉ុន្តែយើងត្រូវចាំថាការដែលយើងមិនគោរពនៅក្រមសីលធម៌វិជ្ជាជីវៈឬមួយក៏បច្ចេកទេសវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មាននេះវានាំឲ្យវិស័យនេះចុះខ្សោយវិស័យព័ត៌មាននេះចុះខ្សោយ Donc pour revenir à ce sujet qui est le cadre légal et éthique du droit à l'information, la liberté d'expression, c'est-à-dire le droit d'exprimer librement ses opinions, fait partie des libertés fondamentales qui sont piliers de la démocratie en France. បាទដើម្បីនិយាយអំពីប្រធានបទរបស់យើងតើទៅនឹងសេរីភាពបញ្ចេញមតិហើយនឹងនេះទំនួលខុសត្រូវនេះវិញនិយាយពីច្បាប់នៅក្នុងប្រទេសបារាំងបាទនេះគឺជាច្បាប់គោលច្បាប់គ្រឹះនៅក្នុងសិទ្ធិនៅក្នុងសិទ្ធិមនុស្សនៅក្នុងប្រទេសបារាំង Donc la liberté d'expression est un droit fondamental qui est garanti à l'échelle européenne. En France, c'est l'article 11 de la Déclaration des droits de l'homme et des citoyens du 24 août 1789 qui a conféré une existence juridique à la liberté d'expression. បាទនៅប្រទេសបារាំងគឺមានមាត្រាមួយបាទគឺមាត្រា11នេះបាទមាត្រា11នៅក្នុងសេចក្តីប្រកាសសិទ្ធិមនុស្សជាសកលហ្នឹងគឺដែលចុះនៅបាទចេញនៅឆ្នាំនៅថ្ងៃទី24ខែ8ឆ្នាំ1789បាទបាននិយាយអំពីសិទ្ធិសេរីភាពជាមូលដ្ឋាននេះគឺសិទ្ធិសេរីភាពនៅក្នុងការបញ្ចេញមតិបាទសិទ្ធិសេរីភាពក្នុងការបញ្ចេញមតិនេះ Je vous cite l'article. La libre communication des pensées et des opinions est un des droits les plus précieux de l'homme. Tout citoyen peut donc parler, écrire, imprimer librement, sauf à répondre de l'abus de cette liberté dans les cas déterminés par la loi. បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងច្បាប់ហ្នឹងបាទគាត់សូមលើកយ៉ាងដូចនេះថានៅក្នុងមាត្រាហ្នឹងគេចែងថាប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់រូបបាទមានសិទ្ធិនៅក្នុងការទទួលបានព័ត៌មានផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានសរសេរក្នុងការនិយាយបាទព័ត៌មាននោះលើកលែងតែការធ្វើបែបធ្វើនោះបាទប៉ះពាល់ទៅដល់បាទសិទ្ធិសេរីភាពនៅក្នុងការបញ្ចេញមតិនេះ Consacré par l'article 10 de la Convention européenne des droits de l'homme et des libertés fondamentales et par la Charte des droits fondamentaux de l'Union européenne, la liberté d'expression est un droit supranational qui s'impose aux États membres et signataires. បាទហើយបន្តមកទៀតបាទមាននេះច្បាប់នេះត្រូវបានពង្រឹងបាទដោយច្បាប់អឺរ៉ុបបាទមួយទៀតគឺនៅក្នុងមាត្រា10ដែលគេចែងថាសិទ្ធិសេរីភាពនៅក្នុងការបញ្ចេញនៅក្នុងការសិទ្ធិសេរីភាពព័ត៌មាននេះឬមួយក៏សិទ្ធិសេរីភាពបញ្ចេញមតិនេះមិនមែនស្ថិតតែនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌបាទប្រទេសបារាំងមួយទេគឺមានន័យថាគឺត្រូវតែអនុវត្តនៅគ្រប់ប្រទេសដែលជាសមាជិកអឺរ៉ុប Pourtant, cette liberté d'exprimer librement ses idées n'est pas une liberté absolue. Et certaines limites s'imposent à son exercice. Des restrictions pour des motifs précis sont prévues par le droit, et notamment le droit européen. បាទប៉ុន្តែគេបានបញ្ជាក់ថាសិទ្ធិសេរីភាពនៅក្នុងការបញ្ចេញមតិនេះមិនមែនជាសិទ្ធិសេរីភាពដាច់ខាតបាទដាច់ខាតនោះទេគឺមានន័យថាវាត្រូវតែស្ថិតនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌឬមួយក៏បាទកំហិតផ្សេងនៃច្បាប់ផងដែរ Ainsi, toute incitation à la discrimination ou à la violence ne peut être considérée comme l'exercice légitime du droit à la liberté d'expression. បាទឧទាហរណ៍ថាការដែលថាផ្សព្វផ្សាយនាំឲ្យមានការរើសអើងហើយនឹងនាំឲ្យមានអំពើហិង្សាមិនអាចចាត់ទុកជាសិទ្ធិសេរីភាពនៃការបញ្ចេញមតិបានទេ En droit européen, la liberté d'expression est encadrée par des dispositions qui circonscrivent, qui encadrent son exercice et, je cite, la soumet, donc cette liberté d'expression, à certaines formalités, conditions, restrictions ou sanctions prévues par la loi qui constituent des mesures nécessaires dans une société démocratique, je cite encore, à la sécurité nationale, à l'intégrité territoriale ou à la sécurité publique, à la défense de l'ordre, à la prévention du crime, à la protection de la santé ou de la morale, à la protection de la réputation ou des droits d'autrui pour empêcher la divulgation d'informations confidentielles ou pour garantir l'autorité et l'impartialité du pouvoir judiciaire. បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងកំហិតទាំងអស់នោះបានន័យថាយើងបញ្ចេញសិទ្ធិសេរីភាពជាពិសេសនៅក្នុងច្បាប់អឺរ៉ុបបានន័យថាមានបញ្ញត្តិជាច្រើនដែលចែងថាការបញ្ចេញមតិទាំងឡាយគឺត្រូវស្ថិតនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌមួយមិនត្រូវបំពានទៅលើលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យទី2បាទមិនត្រូវបំពានទៅលើបូរណភាព
បាទទឹកដីទី3ត្រូវតែរក្សានៅសណ្ដាប់ធ្នាប់បាទសាធារណៈសន្តិសុខជាតិមិនបង្កឲ្យមានបទឧក្រិដ្ឋបាទផ្សេងៗបាទឡើងឡើង La liberté d'expression va de pair avec la liberté de la presse, car à partir du moment où chacun a le droit d'exprimer sa pensée, ses idées ou ses croyances, il doit aussi avoir le droit d'être informé, de pouvoir diffuser des informations. បាទអញ្ចឹងកាលណាគេនិយាយសិទ្ធិសេរីភាពនៅក្នុងការសិទ្ធិសេរីភាពបញ្ចេញមតិគឺនិយាយអំពីសិទ្ធិសេរីភាពសារព័ត៌មានបាទត្រូវនិយាយទន្ទឹមគ្នាតែទន្ទឹមន័យថាគាត់មានសិទ្ធិផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានប៉ុន្តែយើងក៏ត្រូវមានសិទ្ធិទទួលបានព័ត៌មានដូចគ្នា En France, on a donc une loi ancienne qui a été évidemment remise, amendée au goût du jour, qui est la loi du 29 juillet 1881 sur la liberté de la presse, qui définit les libertés et responsabilités de la presse. Elle impose un cadre légal à toute publication. Son premier article, qui est fondamental, qui dit que l'imprimerie et la librairie sont libres, c'est-à-dire que n'importe qui, à partir du moment où il le déclare, peut imprimer, diffuser un journal. បាទច្បាប់មួយដែលថាមានវ័យចំណាស់បាទបន្តិចគឺនៅច្បាប់នៅប្រទេសបារាំងនេះបាទគឺច្បាប់មួយដែលចេញនៅថ្ងៃទី29ខែ7ឆ្នាំ1881បាទបានចែងយ៉ាងដូចនេះថានៅក្នុងមាត្រាទី1តែម្ដងគឺរាល់រោងពុម្ពបាទឬមួយក៏បណ្ណាគារបាទទាំងអស់ដែលទទួលព័ត៌មានគាត់អាចផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានបោះពុម្ពព័ត៌មានផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានបាទដោយសេរី Avec les progrès techniques, évidemment, est née la liberté de la communication audiovisuelle. Et cette liberté de la communication audiovisuelle pose pour principe, la loi qui encadre cette communication audiovisuelle, pose comme principe premier que la communication audiovisuelle est libre. បាទហើយបន្តមកទៀតបន្ទាប់ពីយើងមានការរីកចម្រើនផ្នែកបច្ចេកវិទ្យានឹងមកកាន់តែច្រើនមកទៀតគឺយើងមានឃើញសិទ្ធិមួយទៀតគឺសិទ្ធិនៅក្នុងការផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានសោតទស្សន៍បាទសិទ្ធិនៅក្នុងការផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានសោតទស្សន៍នេះបាទគឺមនុស្សគ្រប់រូបបាទគាត់សិតតែបាទមានសិទ្ធិនេះបាទនៅក្នុងការទទួលបានព័ត៌មានហើយផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានសោតទស្សន៍ Elle précise que l'exercice de cette liberté de la communication audiovisuelle ne peut être limité, et ça c'est, je cite le texte, que dans la mesure requise, d'une part, par le respect de la dignité de la personne humaine, de la liberté et de la propriété d'autrui, du caractère pluraliste de l'expression des courants de pensée et d'opinion, et d'autre part, par la protection de l'enfance et de l'adolescence, par la sauvegarde de l'ordre public, par les besoins de la défense nationale, par les exigences du service public. C'est ce qui est écrit dans le texte de loi. បាទប៉ុន្តែគេនិយាយថាសិទ្ធិនេះសេរីភាពតាមសារព័ត៌មានសោតទស្សន៍នេះបាទវាមានកំណត់នៅក្នុងច្បាប់បែរថាត្រូវតែធ្វើម៉េចបាទយើងត្រូវតែមានទំនួលខុសត្រូវមួយគោរពបាទសិទ្ធិមនុស្សសិទ្ធិសេរីភាពយើងត្រូវតែគោរពទៅលើបាទសិទ្ធិកុមារបូករួមទាំងសណ្ដាប់ធ្នាប់សាធារណៈហើយនិងបាទសន្តិសុខជាតិផងដែរ La liberté de communication doit donc être conciliée avec plusieurs exigences. Je ne vais peut-être pas détailler comme j'avais prévu de le faire parce que ça va être trop long, mais on pourra y revenir dans la discussion. En tout cas, ces exigences sont celles du respect de la personne humaine, de la sauvegarde de l'ordre public, avec les exigences de l'indépendance de l'information. Et il y a d'autres principes que je vais détailler. Tu peux peut-être traduire maintenant cette partie-là. បាទអញ្ចឹងសិទ្ធិសេរីភាពនៅក្នុងការនេះផ្ដល់ព័ត៌មាននេះបានន័យថាយើងត្រូវតែគោរពទៅដល់ទីមួយគឺយើងមិនត្រូវធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ទៅដល់សណ្ដាប់ធ្នាប់សាធារណៈបាទមិនត្រូវធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ទៅដល់បាទសន្តិសុខជាតិcontinue. D'autres principes qui régulent la communication audiovisuelle doivent être respectés par ceux qui produisent de l'information. Alors, c'est plusieurs principes qui sont l'impératif d'honnêteté, c'est-à-dire que l'éditeur d'un service audiovisuel vérifie le bien fondé des sources d'information et dans la mesure du possible indique son origine de l'information. Il vérifie, l'éditeur, que l'information incertaine soit présentée au conditionnel.
Il fait en sorte aussi qu'un point de vue équilibré soit retenu dans la relation des événements pour permettre à toutes les thèses en présence de s'exprimer. Et enfin, que le public soit informé des moyens qui ont été utilisés pour recueillir l'information. Par exemple, si l'information a été recueillie en caméra cachée, par exemple, ça doit être normalement précisé. បាទមួយវិញទៀតបាទការផ្ដល់ព័ត៌មានបាទសោតទួនេះបាទយើងត្រូវតែបណ្ដេញថាអ្នកដែលផ្ដល់ព័ត៌មាននេះត្រូវតែមានលក្ខណៈស្មោះត្រង់បាទបំផុតបណ្ដេញថាត្រូវតែបញ្ជាក់អំពីប្រភពឲ្យបានច្បាស់បាទបើពីប្រភពបាទនៃព័ត៌មាននេះឲ្យបានគ្រប់ជ្រុងជ្រោយហើយបើសិនជាយើងបាទមិនច្បាស់ទេបាទយើងត្រូវបញ្ជាក់ថាបាទមិនច្បាស់កន្លែងខ្លះបាទព័ត៌មានខ្លះមិនច្បាស់យើងត្រូវតែបញ្ជាក់ហើយត្រូវតែបញ្ជាក់ពីមធ្យោបាយដែលយើងប្រមូលព័ត៌មាននឹងបានមកផងដែរថាតើព័ត៌មាននោះយើងទៅជួបគេផ្ទាល់ឬមួយក៏យើងព័ត៌មាននេះយើងប្រើបាទកាមេរ៉ាបាទថតដោយសម្ងាត់បាទឧទាហរណ៍ Les éditeurs doivent aussi répondre à une exigence de rigueur, c'est-à-dire de rigueur dans la présentation et le traitement de l'information. Ils doivent veiller au respect d'une présentation honnête des questions prêtant à controverse et assurer l'expression des différents points de vue par les journalistes. បាទហើយអ្នកផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មាននឹងទៀតសោតបាទត្រូវតែមានលក្ខណៈច្បាស់លាស់ត្រឹមត្រូវហើយស្មោះត្រង់នៅក្នុងការគោរពនៅគេហៅថានានាភាពនៃគំនិតនៃមតិ Il doit aussi veiller au respect de la présomption d'innocence en cas de traitement des procédures judiciaires en cours. បាទឧទាហរណ៍ថាយើងត្រូវតែគោរពផងដែរនៅសិទ្ធិមួយគឺសិទ្ធិមិនមានទោសនៅក្នុងដំណាក់កាលកំពុងតែជំរះក្តីក្តាមបាទ Alors la question s'est posée de savoir si la presse sur Internet en France, la question s'est posée de savoir si cette presse sur Internet devait faire l'objet d'une régulation spécifique et le Conseil d'État français a indiqué que non, ce n'était pas utile de faire quelque chose de spécifique et que l'ensemble de la législation existante s'applique aux acteurs d'Internet. Aussi bien donc, les mêmes principes s'appliquent à la presse, à la communication audiovisuelle et à Internet. បាទហើយក្រោយមកបាទមានការផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានបាទតាមប្រព័ន្ធតាមបណ្ដាញអ៊ីនធឺណិតនេះមានគេសុំឲ្យបាទបង្កើតជាច្បាប់បាទពិសេសមួយបាទសម្រាប់ខាងអ៊ីនធឺណិតនេះប៉ុន្តែក្រោយមកបាទបន្ទាប់ពីការពិភាក្សាចរចាក្រោយមកគេថាមិនបាច់ទេគឺយកបាទច្បាប់ដែលមានស្រាប់នេះបាទយកមកអនុវត្តមកនៅលើបាទវិស័យអ៊ីនធឺណិតនេះបានតែម្ដង Quelques autres principes également sont à suivre, et un en particulier qui est de faire la distinction, je parle pour les journalistes dans le cadre de leur métier, de faire la distinction entre les faits et les opinions. បាទមួយទៀតគោលការណ៍មួយទៀតនៃការផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានគឺយើងត្រូវបែងចែកឲ្យច្បាស់រវាងហេតុការណ៍ហើយនិងមតិ Il y a une grande philosophe, Hannah Arendt, qui a dit, je cite, les faits sont les matières des opinions, et les opinions, inspirées par différents intérêts et différentes passions, peuvent différer largement et demeurer légitimes aussi longtemps qu'elles respectent la vérité des faits. បាទអញ្ចឹងមានអ្នកទស្សនវិទូម្នាក់បាទឈ្មោះ Arendt ហ្នឹងគាត់លើកថាអញ្ចឹងគាត់ថាហេតុការណ៍មួយបាទមានន័យថាហេតុការណ៍ហ្នឹងគឺជាវត្ថុធាតុដើមដំបូងនៅក្នុងការបញ្ចេញមតិក្នុងការបញ្ចេញមតិហើយការបញ្ចេញមតិហ្នឹងគឺយើងយកនៅមានន័យថាវាអាស្រ័យទៅលើផលប្រយោជន៍ឬមួយអត្ថប្រយោជន៍ផ្សេងទៅតាមចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់ខ្លួនគឺវាអាចខុសគ្នាបាទជួនកាលទៅវាអាចខុសពីការពិតក៏មានដែររវាងបាទគំនិតហើយនិងហេតុការណ៍ Les opinions s'appuient sur les faits et non l'inverse. បាទគំនិតធម្មតាបាទមតិគឺផ្អែកទៅលើហេតុការណ៍បាទមិនមែនបច្រាស់មកវិញទេបាទមិនមែនហេតុការណ៍ផ្អែកទៅលើគំនិតវិញនោះទេបាទ Tout comme il y a des journaux d'opinion, il y a des journalistes d'opinion. Mais les opinions qu'ils défendent ne doivent pas l'amener à présenter une vision déformée des faits pour justifier son opinion. បាទអញ្ចឹងមានន័យថាបើយើងបញ្ចេញគំនិតបាទហើយនឹងព័ត៌មានបាទវាមានអ្នកកសែតដែលបញ្ចេញគំនិតហើយនឹងអ្នកកសែតដែលថាគាត់នេះផ្សាយព័ត៌មានអញ្ចឹងត្រូវបែងចែកឲ្យច្បាស់បាទរវាងគំនិតឬមួយក៏ហេតុការណ៍អ្វីមួយ Pour conclure, un journaliste, il est au service de l'intérêt général. បាទសរុបមកយើងត្រូវចាំថាក្នុងនាមជាអ្នកសារព័ត៌មានម្នាក់គឺយើងត្រូវបម្រើឲ្យប្រយោជន៍សាធារណជន Il n'est pas au service d'un intérêt particulier, privé, ou de l'intérêt d'une institution. Il doit réfléchir à son travail
dans le cadre de l'intérêt général. បាទយើងត្រូវគិតថាយើងធ្វើការក្នុងនាមជាអ្នកសារព័ត៌មានមិនមែនបំរើឲ្យបុគ្គលណាមួយស្ថាប័នណាមួយនោះទេយើងត្រូវគិតនៅក្នុងគូក្បាលរហូតថាក្នុងនាមជាអ្នកសារព័ត៌មានគឺយើងបំរើឲ្យសាធារណជន À chaque fois qu'il traite une information, un journaliste doit se demander en quoi cette information mérite d'être portée à la connaissance du public, en quoi elle contribue à augmenter la connaissance du public sur un sujet d'intérêt général. បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើព័ត៌មានមួយបាទនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានមួយយើងត្រូវគិតថាតើអ្វីដែលខ្ញុំសរសេរទៅនេះវាបានប្រយោជន៍បាទដល់សាធារណជនបាទដែរឬទេ Il fait, le journaliste dans l'exercice de son métier, il fait la distinction entre les faits et les commentaires, et il cite ses sources tout en les protégeant si nécessaire. បាទអញ្ចឹងយើងជាអ្នកសារព័ត៌មានយើងមានន័យថាយើងត្រូវលើកឡើងអំពីហេតុការណ៍គាត់អាចធ្វើបាទបទអត្ថាធិប្បាយប៉ុន្តែកុំភ្លេចបាទគឺយើងត្រូវតែដាក់នៅប្រភពបាទឲ្យបានច្បាស់លាស់ Il s'interdit la diffusion d'informations non vérifiées et porte à la connaissance du public l'ensemble des informations concernant un même sujet en provenance de sources fiables, même si elles sont divergentes et même s'il n'est pas d'accord avec. បាទអញ្ចឹងគាត់ត្រូវជៀសវាងនៅក្នុងការផ្សព្វផ្សាយនៅព័ត៌មានដែលមិនបានផ្ទៀងផ្ទាត់នៅប្រភពបាទប៉ុន្តែបើច្រាស់មកវិញបើសិនជាព័ត៌មាននោះបាទមានប្រភពត្រឹមត្រូវច្បាស់លាស់ហើយបាទទោះបីជាគំនិតគាត់បាទមិនស្របជាមួយនឹងព័ត៌មាននោះទាំងអស់ក៏ដោយបាទក៏គាត់ផ្សព្វផ្សាយដែរ À partir du moment où le journaliste travaille selon ses principes et dans le cadre du respect de la loi, il est intouchable. បាទនៅដរាបណាដែលអ្នកសារព័ត៌មានម្នាក់ធ្វើការបាទគោរពទៅតាមគោលការណ៍នេះទៅតាមគោលការណ៍ច្បាប់គឺអត់មាននរណាម្នាក់មកស្ដីបន្ទោសគាត់បានទេ C'est à lui de ne pas tendre le bâton pour se faire battre afin de pouvoir remplir sa mission qui est celle de garantir au public son droit à l'information. C'est de garantir au public son droit à l'information. បាទអញ្ចឹងមិនន័យថាក្នុងនាមជាអ្នកសារព័ត៌មានយើងត្រូវធ្វើម៉េចបាទរក្សាសិទ្ធិផ្ដល់សិទ្ធិបាទសិទ្ធិរបស់អ្នកដែលទទួលព័ត៌មានជានឹងឲ្យទទួលបាននៅព័ត៌មានបាទត្រឹមត្រូវ Voilà, pour conclure, produire de l'information, c'est plus qu'un travail. C'est une mission qui contribue à faire en sorte qu'on vit dans une société démocratique où chacun peut s'exprimer et c'est fondamental pour les sociétés dans lesquelles on est. Donc, encore une fois, journaliste, c'est un métier, c'est une mission et respecter les règles de cette profession, morale, éthique, légale, est indispensable pour que la fonction de journaliste reste à la hauteur de sa mission. Si les journalistes sont décrédibilisés, se décrédibilisent, alors c'est la liberté d'expression qui est amenuisée. បាទអញ្ចឹងយើងត្រូវចាំថាបេសកកម្មរបស់អ្នកកសែតបាទអ្នកកសែតមិនមែនត្រឹមតែធ្វើការងាររបស់ខ្លួនមួយមុខទេប៉ុន្តែអ្នកកសែតគឺត្រូវតែគិតផងដែរថាគឺជាមុខរបរមួយដែលត្រូវតែគោរពនៅផលប្រយោជន៍បាទរួមហើយយើងត្រូវតែមានបាទវិជ្ជាជីវៈគោរពច្បាប់ដើម្បីជាផ្ដល់ផលប្រយោជន៍បាទទៅដល់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យបាទជារួម Merci. សូមអរគុណ